Diyos marhay na aga sa indogabos mga tugang. Ngunyan, iyo an enot na aldaw kan sa tuyang misa novenaryo para sa kaumawa ni San Judas Tadeo. Matindog na po ang gabos as sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as a patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus,
who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gozos, o San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabosming kaipuhan. Kan aking bugtong ni Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog kan langit no na pagtubod, tinukdo mo ang dalan pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, isa sa mong inuumaw, tanganing sa mong makamtan ang gabusming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid, sa akin nin Diyos sa langit, pag-umaw na di maisip, nin mga tawong balakid, ang siring nakaumawan sa muyang irinurokyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing sa mong makamtan ang gabusming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na puon, o santong mamurawayon, pag-umaw mi daing sukol, ikasamong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing sa mong makamtan ang gabusming kaipuhan. Saki Kristo nag-aanyaya, itong hadi sa Edesa, antuyo mapabulong siya, kaitong helang niyang lepra, hinanyuga ang pag-arang, mga devotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing sa mong makamtan ang gabusming kaipuhan. Saro ka duman sa kagduwa, pinatindugan na sadya, ni Kristo na sa tong Ama, kan sa iya na iglesia,
Sa limpoy kaining simbahan, kami ngunyan napaalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoongwaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinaban ang pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki nin Diyos, ikanya mong inaarang sa banggi asin asaal daw. O San Judas na paladan, ikasamong inoongwaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Nagtios ka nin padusa, idinamay mong talaga sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si mo nganing hinanyogon, an pamibimi simbagon, hinanyoga an pagranga, nyamong mga makasaalan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. San Judas darha sa langit ang pamaibiming balakid, hagadang kami magkamit, nin grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang, ang pamaibimi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. O pinsan ni Jesucristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyoga nganing gayo ang pag-arang mi sa imo, ako o an inaalay na pagsulsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Orasyo Emperata, pamibi laban sa bagyo as siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipod igdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabotan asin naotoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakulas sinagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran ka na Ma, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos marhay na aga sa inugabos mga tugang. Ang sa tuyang mga mass sponsors, iyo ang mga minasunod. Eden Musa, Rihuso Family, Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and Family, Roslyn M. Velasco, Sarong Anonymous, Tess D. and Family, Mr. and Mrs. Carl Chan, Emma Chan. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyo ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family. In honor of Saint Joseph, offered by Rosie B. Asopardo Cantara and family. Thanksgiving offered by Giselle Aceituno Mendez and family. For the birthday blessing of Joyce and Jovic, offered by Aguilar family. Thanksgiving offered by Marge, Zoe and Zane Altavano, Sherry Esmeria,
Sabrina Santillan, Calma and Apinado family. For the gift of life of Pauline M. Yap, offered by Maria Isabel Yap and family. Thanksgiving offered by Lauta family. Thanksgiving offered by Ning Chato and family. For the birthday blessing of Renz Morga, offered by Morga family. Thanksgiving offered by Leo and Cynthia Ramos. Thanksgiving for the 41st birthday of offered by Lalaine Barakiel. Thanksgiving offered by Emma Chan. Thanksgiving offered by Maria Lita Burabod and family. For the gift of life and birthday blessing of Father Joseph Salando, offered by St. Jude Thaddeus Parish. Special intention for good spiritual, physical health, and safety of family, offered by Rosie B. Asupardo Cantara and family. For board exam, offered by Anton Jude Seki Reboriano. Special intention offered by Garcia family. For healing of Nelson and Linda, offered by Marge. To pass the Electronics Communication Engineering Board exam of Rica Samaniego, offered by Mr. and Mrs. Ernesto Samaniego. Special intention offered by Judy Remelin Lee. For safe travel of family, offered by Faye Angelinas. For total healing of Mark Joseph, offered by Ning Chato and family. To pass the entrance test, Buset, offered by Nicole Morga. For recovery from sickness, offered by Leticia B. Sia and Monica Balacer. Special intention offered by Andre Garcia. Para sa kapayngaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan by Rosie Asupardo Cantara and family. Leon and Ostina, Bernabe and Bivet, offered by Lian Rico Obal. Jose by Nilfali and family. Joseph by Michelle Abiera. For all souls, offered by Mr. and Mrs. Ernesto Samaniego. Roberto, offered by Banday family. For all souls, offered by Sabrina Santillan. For Evangeline, offered by Mary Grace Mentes. For all souls, offered by Calma and Apinado family. For all souls, offered by Maria Isabel Yap and family. For Pablo and Isabel by Ning Chato and family. For Orly, offered by Helenor Molit. For Henry, offered by Grace San Buenaventura. Banwaan ng Diyos, matinog na po ang gabos, as sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Gabos na banwaan, irokyaw sa bilog na kinaban, Diyos, ang Diyos na kalalang. Good morning. Good morning to Father. Nagkakatiripon po kita ngunyan sa pag-umaw asin pagpasalamat sa kagurangnan sa enot na aldaw kan sa tuyang misa novenaryo. Sa ngaran ka nama kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nagaandam kita sa maabot na kapiyastahan kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Kaya ini an enot na aldaw kan sa tuyang misa novenaryo sa pagtaong onra sa iya. Idulot niya to, kasabay kainian sa tuyang mga personal na kahagadan. Siring man, pagpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na inako niya to dahil sa tabang kan sa tuyang mahal na patron. Siring man daw na ini espesyal na idinudulot niya to para sa tuyang mahal na ina, si Nuestra Señora de Salvacion, ang patrona kan Bilog, na diocese kan Legazpi asin probinsya kan Albay. Hagadon man niya to an sa iyang tabang,
Intersesyon, lalong-lalo na sa satuyang mga inaatubang na pagbalo sa buhay niya to bilang sarong probinsya, asin bilang sarong diocese. Kunyan, bidbidon tada po, ang satuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, taganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang masabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ang tema niya to sa aldaw na ini, stewardship as a path towards building the kingdom of God. Mamibi kita. Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakulpaan magtubod sa imo. Ininahagad mi sa ngaran ni Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na nabubuhay asin nagahade kay iba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Puon na nabaritaan ko ang sa indong pagtubod kay Jesus na kagurangnan, asin ang pagkamuot na sa indong ipinapahiling sa gabos na mga banal, daing untok na kamo sa kong ipinagpasalamat sa Diyos, asin ginigirumdom sa sakong mga pamibi. Itaulugod sa indo kan Diyos ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, Ama nin kamurawayan, ang Espiritu nin kadunongan asin pakasabot, kung ano ang ipapahayag tanganing tunay siyang mamidbidan. Liwanagan niya lugod ang mga mata nin sa indong isip, tanganing mahiling nindo kung ano ang paglaom na pinag-apudan sa indo, kung ano ang kayamanan kan kamurawayan na sa iyang itinuga na ipapamana sa mga banal. Asin kung ano ang kadakulaan kan kapangyarihan na ginamit niya para sa to na mga nagtutubod. Ini masasabi nindo
huli sa kapangyarihan na ginamit niya kay Kristo, kan binuhay niya liwat sa mga gadan, asin pinatukaw sa iyang too sa kalangitan, urog na halangkaw kisa gabos na prinsipado, potestad, birtud, asin dominasyon. Halangkaw kisa arinman ang aran, bako lamang sa kinaban na ini, kundi man sa kinaban na maabot. Ang gabos na bagay sa iyang ibinultak sa irarom kan mga bitis ni Kristo, na ginibong hade nin gabos, pamayo kan simbahan, na iyo ang sa iyang hawak, pagkapanoan niya na nakakapano sa bilog na linalang. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itinao mo sa imong aki ang kapangyarihan sa gabos na linalang. Itinao mo sa imong aki ang kapangyarihan sa gabos na linalang. O Diyos na samong kagurangnan, mamurawayon ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Inoomaw ang sa imong kamurawayan sa kalangitan, sa ngoso nin mga nagsususo, asin kaakian, pinapaluwas mo ang kaumawan, hulikan sa imong mga kaiwal. Itinao mo sa imong aki ang kapangyarihan sa gabos na linalang. Kung tiniting kalag ko ang kalangitan, gibonin sa imong kamot. Ang bulan, asin ang kabitoonan, na ibinugtak no dyan. Ano ang tawo ta ginigurumdo mo siya, o ang aki inintawo na inaataman mo? Itinao mo sa imong aki ang kapangyarihan sa gabos na linalang. Ginibo mo siyang hurohababa sana sa kaanghelesan. Kinoronahan mo siya nin kamurawayan asin kaumawan. Tinaawan mong kapangyarihan sa gabos mong linalang. Ang gabos na bagay, ibinugtak mo sa iyang pamitisan. Itinao mo sa imong aki ang kapangyarihan sa gabos na linalang. Ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Olay ni Jesus sa mga disipulos. Sinasabi ko sa Indo, an minamidbid sako sa atubang nin mga tawo, mimidbidon man kan aki nin tawo, sa atubang kan mga angheles nin Dios. Andai minamidbid sako sa atubang nin mga tawo, dai kuman mimidbidon sa atubang kan mga angheles nin Dios. An magtaram laban sa aki nin tawo, mapapatawad. Alagad an magtaram laban sa Espiritu Santo, dai papatawadon. Kun kamo darahon sa mga sinagoga, mga maestrado, asin otoridad, dai kamo mahandal kung ano ang sa indong isisimbag, o kung ano ang sa indong sasabihon. Hulita kung ano ang dapat sabihon, itutokdo sa indo kan Espiritu Santo,
sa oras na iyan. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning po. Pakigreet kan sa tuyang kataid. Good morning. Sin pakitap kan shoulder, sabihon sa iya, salamat tayaon ka. Salamat po tayaon ka mo. Imagine kung enot naldaw kan misa novenaryo. Ako sa naasin nagkapira sa nang yaon digdi boring. Magayonon ta pinupunan niya to an sa tuyang misa novenaryo na yaon po ang lambang saro sa tuya. Parang pakandaw niya to ang lambang saro. Congratulations. I know you will all agree with me if I say na every day we receive blessings from God. Urual daw, nagaako po kita nin mga bendisyon. Ang magmuklat, ang mata mo pagkaaga, na-realisar mo po na buhay ka pa, dakulaon iyan na bendisyon, nahali sa mahal na Diyos, naigwa kita nin pagkaon, pag uli ta, so iba mayong pagkaon, nayaon sa tuyaan pamilya ta, as in yaonan sa tuyang mga friends, igwa kita nin trabaho, marhayan salud. These are all blessings. And everything that life provides is a blessing. Do we recognize that? Do we appreciate that? Na ang gabos na nangyayari sa buhay niya to, bendisyon ini sa mahal na Diyos. Ako, permi kong tigsasabi na ang pinakadakulang bendisyon. In fact, I consider it as a tremendous blessing or gift from God. Iyo po ang bukasyon sa pagkapadi na tinao niya sa kuya. Tinawan niya pa ako nin bonus. Ginibo niya pa akong abogado. Siyempre, apisar kan regalo nin buhay na itinao sa tuya kan mahal na Diyos. Gabos po yan bendisyon na itinao niya sa satuya. And so, even the little blessing should not go unnoticed. Kita kaya, mas madali ta mapansin so bako magayon sa palibuta, bako magayon na nangyayari sa buhay ta. Pero may kunadadangugan mga gurang na nagsasabi, everything that happens sa buhay niya to has a purpose. May dalan na gustong paagihan sa tuya, an sa tuyang kagurang na. Never natigmaot po kan Diyos na maparaot kita. Never natutugutan kan Diyos na maraot an sa tuyang buhay dahil kan mga nangyayari sa buhay niya to. Gabos po ini may katuyuhan. Saradit-sadit na bendisyon dapat aprisyaron niya to gabos. Kang yaon pa ako sa sarong parokya, nagmimisa ako sa baryo. That is something that I missed here in St. Jude. Ang St. Jude Parish po has no barangays. Ang padi day nagbabarangay. Digdisan na po kami. Kaya nariparoko kami ni Father Jem, nagpuputi. Taday na iinita na marhay. Plus aircon pa. But kay ito, sa experience ko po, kang na-assign ako sa sarong baryo, kang nagmisa ako, after the mass, may sarong gurang na nag-approach sa kuya, may kaput-kaput na kwarta, 50 pesos. Sabi niya po sa kuya, pakamisa ko, Father, pasensya na. Sorry po, iyo sana inian pwede kong ikatao sa imo. Natouch po akong maray kay itong gawi, kay itong gurang. Naduman mismo sa momentong ito, na itinao niya sa kuya itong sabihon ta sa dit na kantidad pero hali sa iyang puso. Namatean ko po ang presensya nin mahal na Diyos sa iya asin sa paagi niya. Siyempre, mas namamatean ko ang presensya ni Diyos kung pagkatapos kan misa may minadulok sa ko. Tatawan ako ng 10,000, 5,000. O ngayon, Father, itabang mo tabi sa... Arog kitsa bilin, perme ako tigtatawan kayan. Father, itabang mo tabi sa tuyang proyekto. Totoo, medyo nasa finishing touches na po ining sa tuyang proyekto, pero kadakol pa kitang mga bayadan. Kadaklan kay ni utang, nasa atubangan ko pati, baka singilo na ako kay ni. So, nahihiling ta daw po, as we receive blessings from God, nahihiling ta daw, na-appreciate ta daw na inigabos hali sa mahal na Diyos. Whether it's a small or great, dikit o sadit man, o dakul o dakula man,
na bendisyon. Nare-recognize na daw po na inigabos, hali sa iya. Or we just, sabi nga ni Kayan, shrug off, kibit balikat, or sabihon na minamaliita o binabaliwala ta sa nainigabos na mga tinatamasa po niya tong bendisyon. And sinasabi niya to na, ay, igwa ako kay inigabos dahil sunerte ako. Nagtama kaya ngaya ako sa loto. Ay, matibay kaya ako. Kaya nagkaigwa ko nin siring na titulo, posisyon, kaya nagkaigwa ko nin halangkaw na sweldo, dahil tamatibay ako. Bako inihali sa mahal na Diyos. Bako inibiyaya nin mahal na Diyos sa sakuya. So namimidbidan ta daw po ang siring na realidad na ang gabos na ini hali sa satuyang kagurangnan. Not out of our own making, not out of our own merits. Nakamtan ta dahil tamatibay kita. Nakamtan ta dahil tamay kakayahan kita. Nakamtan niya to inigabos. Tinatamasa niya to inigabos dahil kan grasya nin mahal na Diyos. Dahil kan bendisyon na itinao niya sa satuya. Sana padagos niya tong mamidbidan ang realidad na ini. And we continue to be grateful as the Lord blesses us every single day. Tapag iyan sa tuyang nahinimo, ining tema sa aldaw na ini, mapapatutuuhan niya to. Na sabi nga ni kayan sa tema, ining pagiging mga namamahala, nangangataman, kan mga bagay, bendisyon na itinaunin mahal na Diyos sa kinaban, dalan po da ini, pasiring sa pagmukna, pagtugdok, kan kahadean ni Diyos digdi sa daga. Path towards building the kingdom of God. To become stewards, tagapagpamahala, tagapag-ataman kan sa iyang bendisyon. Kapag ini, sa tuya pong nahimo, sosog sa nadangog niya tong Ebanghelyo, when we appreciate all these blessings, when we become responsible stewards of all these things in this world, we acknowledge Him. Minimidbid ta siya. As in, kung minimidbid niya to, ang sa tuyang kagurangnan, sosog sa Ebanghelyo, mimidbidon nyaman kita sa atubang kan mga angheles nin Diyos sa kalangitan. Hagadon po niya to, namumutan kong mga tugang an pamibi, tabang, intersesyon, kan sa tuyang mahal na patron, tanganing kita man lugod, maging tunay na mga namamahala, nangangataman, kan mga bagay digdi sa kinaban, mga responsableng tagapagpamahala, tagapag-ataman. In that way, we acknowledge God before others, and He will also acknowledge us in front of the angels of God in heaven. Amen. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita para sa pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa langit no na Ama na nagtao sa to kay San Judas Tadeo. Tanganing pasunodon kita sa satuyang paglakaw pasiring sa buhay na dayeng kasagkoran. Hagadon ta sa iya na danay kitang pakusugon sa satuyang pagtubod. Ang satuya pong simbag, huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang samuyang pamibi. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa tong Santo Papa Francisco, mga obispo asin kapadian, tanganing danay sindang maging andam, siring sa mga apostoles sa pagsimbag sa pangapodan ng Diyos, na daing takot na utubunin da, ang sa indang mga katungdan, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na Kristiyano, tanganing dauguninda ang pagkabaranga, asin maging sararo sa isip, asin puso, siring sa enot ng mga komunidad, sa pamayokan mga apostoles, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na daipa nakamidbid kay Kristo, tanganing madarasinda sa liwanag kan Ebanghelyo, sa paagi kan paarog nin mga Kristiyano, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi.
para sa gabos na naghahanap nin kasimbagan sa mga kahapotan kan sa tuyang panahon. Tanganing masabatan ninda ang tawong matabang sa inda sa pagpahalaga sa tunay na kahulugan nin sa indang buhay. Mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugan sa muyang pamilya. pamibi. Para sa tuya na nagkakatiripon digdi na ining prosesong sinudal, magdara sa to sa hararom na komunyon sa simbahan, pagpauswag kan sa tuyang partisipasyon asin maghanda sa tuya sa misyon. Mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan sa samong pag-andam sa maabot na kapiyastahan ni San Judas Tadeo, hulikan sa iyang kabanalan asin marhay na halimbawa, lumaan lugodan sa muyang pagtubod, magliputok an sa muyang pagkamuot, asin sumarig an sa muyang paglaom, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan na atang sa imong mga kamot para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, sa pagrumdum niya mo kan kamurawayanin sa imong apostol ni si San Judas Tadeo, ako aan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spirito. itaas san mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, tanganing inimagin danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit nun na katukluan sa gabos na tabo. Kaya ngunyan, asin sagkod paman, kaiba, kan bilog na hukbo nin mga angkeles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw asin nagsasabi.
Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos, nakabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, nasa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabuas sa sin mag-inom kaini. Tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, idi ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay iba kan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligdas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa mga kapanahon. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, sosog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan, kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinasakong kalagma o umayan. Ang hawak di Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugodan sakramento na sa mong inako, ngunyan darahon kami sa imong erokan, kung sainan sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway. Ininahagad mi, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Dahil ta Sabado po ngunyan, sarabay kitang mag-awit kan Salve Regina sa pag-onra sa tuyang mahal na ina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Misericordes oculos, a nos converte, et Iesus, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Oremus, omnipotens sempiternari Deus, qui gloriosi Virginis Matres Mariae corpus et animam, ut dignum tui habitaculum it fece mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, laud cuius commemoratione letamur, Deus pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Bago po kang huring bendisyon, ang sa kuyang apresasyon, asin pasalamat sa lambang saro sa Indo, na naging parte ngunyan kan sa tuyang selebrasyon, lalong-lalo na ining enot na aldaw kan sa tuyang misa novenaryo, sa pag-andam sa mga abot na kapiyastahan kan sa tuyang namumutan, na patron na si San Judas Tadeo, sa mga sponsors, kan sa tuyang misa, sa mga naglingkod sa altar, lector, commentator, day minister, and sa tuyang mga mass collectors, acolytes, as in syempre and sa tuya pong choir. Patana pa sana po iyan, kaya na kantakan sa tuyang choir. Dahil pa iyan na practice, August pa sana nagpa-practice na po sila para sa maabot na kafiestahan. Thank you, Vince, as in sa tuyang mga halo-halo ng choir. Ayan, so, salamat po sa Indo. I hope habang nag-uswag ang novenaryo, nagdadakul man ang choir. Ayan, lalo sa fiesta, dakulo na ang yaon dyan. Ayan, ngunyan, may palamaw-lamaw effect pa. So, salamat po sa Indo Gabos. At yan pong alas 9, igwa kita nin pagkumpil, digdi sa parokya. Sponsored po yan kan sa tuyang mga DSJ. Sinda po kayo ni ang nagplano, kang siring na aktibidad. Parte po ini kan preparasyon o aktibidad niya to sa kafiestahan. As in, pakicheck na lang po ang mga schedule kan mga misa ta. May aga kitang novenaryo, igwa kitang hapon. At sa na hapon, paghapon po, igwa kitang tigimbitara ng mga padi. At sa nahapon po, enot na aldaw, si Father Mel Dasilio.
ang rektor kang Redemptorist Church dyan po sa Gugon. Siya po ang enot na aldaw kan sa tuyang misa novenaryo. Kaya inimbitaran ko po kamo na partisipar sa satuya pong mga selebrasyon. Salamat po asin Diyos an magbalos sa indo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spirito. Idukoan payo sa pagbindisyon. sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na makakamhan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. An paratubos nagtao sa saindo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa saindo, an buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya an sa iyang tataramon sa saindong puso, asin panaon niya kamo nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, asin danay na nakakamidbid kan matanos asin marhay, sagkon na lumaog kamo sa saindong langitnon na pamana. Amen. Asin bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat Salamat sa sa Diyos. Diyos. Judas Tadeo, San Sa Bagyo kami nagrarumang lalim, ay abansa sa dagang panumpait, dakul na simong tinabahangan, ulikan simong kapangyarihan. O San Judas Tadeo, kami kaherakiman. O San Judas Tadeo, kami kaherakiman. Good morning.